Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo mahasiswa-mahasiswi Universitas Terbuka dimanapun Anda berada. Berjumpa lagi dengan saya Rahayu Fitri, dosen atau tutor Anda pada mata kuliah Keterampilan Berbahasa Indonesia di SD atau kodenya PDGK 4101. Baik Bapak Ibu, kita berjumpa pada sesi keempat. Di sesi keempat ini adalah sesi di mana materinya adalah keterampilan membaca. Nah, keterampilan membaca ini bisa dibagi dua, yaitu keterampilan membaca tingkat rendah atau kelas rendah dan keterampilan membaca kelas tinggi atau tingkat tinggi. Nah, baik Bapak Ibu, untuk bisa menguasai materi ini silakan Bapak Ibu membaca materi inisiasi yang sudah disediakan di e-learning serta di RBV Bapak Ibu masing-masing. Nah, di sesi keempat ini ada diskusi. Ya, saya ingatkan untuk selalu terlibat aktif dalam kegiatan diskusi. Nah, baik Bapak Ibu, akhir kata saya ucapkan tetap semangat, semoga kita selalu sehat dalam menjalani aktivitas sehari-hari. Semoga perkuliahan kita lancar hingga akhir. Akhir kata saya ucapkan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.